sabe abashikiranganji bose yuko ukwezi kwa mbere kohera umwe wese afise agatabo kimbona kazoza y'ubushikiranganji ati mbega mu 2040 igisata caje kizoba kigeze hehe. Umwe wese avuge igitaba candike nawe cimbona kazoza y'ubushikiranganji ati mu 2040 nshaka yuko igisata caje abene gihugu bazoba kibaramiye gutya agatabo gasomeka tukakabona kugira ngo neje atari wahari uwundi abandanirizeko. Hariho ivyo baduhanuye bati kirazira gutunganya imigambi ku kiringo, tunganiriza abarundi babone igihugu kiriko kiraja. Hamwe umushikiranganje tumubajije tuti wewe uri kujana abarundi hehe muri iki gisata cawe, agashobora kuherekana kuko ntibigoye igihugu cifashe. Nkengurukire cyane umugambwe uri ku butegetsi, kuko umugambwe uri ku butegetsi uri mwisekezo uja mu miryango werekana ingene 2040 umuryango wifashe ingene uzoba umeze, kuko igihugu cifashe uraba bene igihugu ingene bifashe. Nturaba ngo urumva ngo barasayangana. Hariho ibihugu nabonye bifise amagorofa maremare mu bisagara, mugabo waje inyuma y'igisagara ugasanga hari aboro. Muravyibuka n'igihe byari vyabaye nabi muri Sodoma na Gomora, Imana ikavuga ko igiye kubahonya. Aburahamu yarabasabiye aravuga ati none nihaboneka 10 bobo bazima ni gute? None natwebwe rero akanakanya kuko tuza turisubirako gushika bigende neza, ariko igikuru nuko tubona ko Imana turi kumwe. Nta murundi yoba gikekeranya ko Imana tutari kumwe. Ijambo ry'Imana duhejeje kumva, isiguro turihejeje kumva, intahe z'ibindi bihugu twumvise, gusenga kwemera Imana ukayisenga Imana iraguha. Natwahi wacu muravyibuka twese twari twahanze amaso ijuru turarira tuvuga tuti tugiye gupfa n'inzara. Umunsi tuvuze tuti twese tuje ku mavi mu madini yose atanumwe avuyemwo, indwi yose tukavuga tuti tuje ku mavi. Iyo ndwi yaheranye nuko imvura icitangura kugwa, Imana aratwiyeretse. Uyu mwaka Imana yariyeretse Burundi bimwe mbere vy'agatangaza. Nagira nsabe tubanze tuyikomera amashi tuyishimira cyane. Cyane ngaha muri iyi ntara nziza ya Bujumbura murafise vyinshi mwobona ko Imana ariyo yakora. Uburundi bwarahigiwe inshuro nyinshi, burahigirwa mugabo Imana irahagarara. Uno munsi duhereje umwaka turi mu mahoro, dukomera amashi Imana yacu. Abantu benshi bari bijiriwe, abandi baracika intege kubera muri twebwe n'abarundi harimwe abaca intege abandi. Uwo mwaka twarabonye abarundi turi kumwe bashobora gukorana na Shetani ikatwononera amahoro mu gihugu cacu. Twarababonye bace baja habona. Bijya bintu vyanyibukije bene Israeli bagira abajabuke bamaze gutata igihugu bakakibona, baraje baravuga bati ni igihugu ciza cyane kimeze neza kirimwo ivu ryiza, ati mbere n'ivyamwa vyaco twabizanye ngibi. Mugabo haca abandi bavuga bati oya hariho ibigatanya biratumara. Abantu barashobora gutera ubwoba gushikaho bene Israeli benshi bagumukana Musa bavuga gusa no gutinye bigatanya. Yosuwa na Kalebe nibo bavuye hasi. Kalebe aravuga ati mubonye ivy'Imana yadukoreye, ingene twavuye mu minwe ya Farao, ingene twajabutse ikiyaga gitukura, ubu baramaze kubona ko twe turi kumwe n'Imana ntaco tuzoba. Mugabo bamwe batera ubwoba, abandi bagonye batera ubwoba gushikaho Imana ishavura ikivuga iti kuva ubu nta ugeze mu bigero azohabona kiretse Kalebe na Yosuwa. Uwo mwaka twashoboye kubona abo bantu batera ubwoba abene gihugu.
hanyuma gushika bene gihugu baratsinda ubwoba. Uno munsi turi mu mahoro kandi twese turi mu kanyamuneza, dukomera amashi Imana yacu. Ico gihe narahaboneye akandi karorero. Umuvugishwa Elize bari bamutandikiye hirya no hino bamuzungurutse, hanyuma umufasha we bari kumwe aragira ubwoba gushikaho yota umutwe. Elize aravuga ati humura kuko ingabo turi kumwe zirabasumba. Mugabo ntiyazibona. Jewe nanje narababwira ni humura, ntimuzi ingabo turi kumwe ngaha, Imana turi kumwe ntaco tuzoba, uzodutera azobibona. Arahirwa abasenga iyo dusenga gusa, kuko iyo dusenga ntirenganya. Ico gihe kubera yari yagize ubwoba niho Elize yatebera asaba ikigongo, asaba Imana ati Mukama mwugurura amaso abona ivyo mbona. Nanje hategeye nifuza nti abarundi bakwiye kubona ivyo mbona, barakwiye kubona inguvu dufise. Bica biranyibutsa kuri Gideyoni yabona ari magara make. Mugabo Imana iravuga iti wewe Gideyoni ni wewe ugiye gukura ko bene Israeli abafilistia. Gideyoni ati jewe magara make ni jewe mutoyi nta nico maze. Ati wewe ubimenye ni uri umuhizi. Gideyoni imbere ico gihe hageze ku rugamba ruba, Imana iravuga iti gabanya izo ngabo ni nyinshi, gabanya jewe ndazi ko nzokwigwanira. Hanyuma aragabanya ingabo. Hageze ku rugamba ruza, Imana arayisaba ati cikisha impumyi bajya bashaka kudutera. Erega barabaye impumyi. Uri kumwe n'Imana ntuneshwa. Eliya yarahagaritse izuba rirahagarara ngo ntirirenge atanesheje umwasi. Uri kumwe n'Imana ntutsindwa. Imana yarahagaze irahagarara neza, Uburundi buragira amahoro. Amakungu arumva Uburundi gushikashigikira ivyo Uburundi buvuga. Bijya bintu si Imana yabikoze. Dukomera amashi Imana yacu. Uyu mwaka muravye umwimbo wabonetse muri uwo mwaka ntawe ari bwaboneke. Waraca ku misozi ukaraba mu gatasi ibigori biriko birera, ukaraba gushina. Ubwa mbere nabonye ibigori bisa na tiribusakumu, amababi bizize birama. None kare ko bitahora bigenda uko twabona ibigori bifise amababi y'umutoto benje. Uyu mwaka Imana yatwiyeretse. Uyu mwaka je narazungurutse igihugu cyose ndaba ingene kimeze. Niho Imana yatwuguruye amaso tubona itunga tutari tuzi dufise. Imana yarakoze ibihambaye. Na jewe ku bwanje naragenza amakomine yose y'igihugu kandi ntaruhutse. Nahejeje ntasaraye, nahejeje ntamenetse n'umutwe, ntacumbagiye na gatoyi, igihugu cyose arakizunguruka. Narabonye ubushobozi bw'Imana, kuko nabandi baravuga bati umuntu yirirwa aravuga akirirwa aragenda mbega araronka akanya. Mugabo ndavuga nti kubw'ubukomezi bw'Imana ndazi yuko Uburundi bwose nzobugenda ndabaha impanuro. Hanyuma nca mbona ikindi kintu ntari bwabone, ingene abarundi bamaze kubumwe bakagira ubumwe mu makomine yose. Imana koko turi kumwe, ntagira umuntu n'umwe agira ubwoba. Imana turi kumwe kuko twese yadushize hamwe. Umwaka nararavye ivyabaye Uburundi imbere y'amakungu, bwaravuze burumvigwa, abarundi barizegwa. Imana ikimenyetso gikomeye cyane retse Uburundi. Abo muri Eklezia Katolika nibo bivuga neza, kubona n'isengero ya Mugera ikibanza mu Mana za Mugera ikibanza Barundi bishinze kikaba arico kibanza bahimbariza mu munsi mukuru wa Bikira Mariya uko umwaka utashe. Ico kibanza kigahinduka kikaba ikibanza na papa wenyene yishingira isengero yiwe Baziliki. Yararungitse intumwa. Arungitse intumwa. Hari ikindi gikomeye gitangaza cabaye,
nuko na kardinali yaje intumwa ya papa akabonana n'abo mu idini ry'abayisilamu, abakirisu n'abayisilamu babaranywanye. Uwo ni urunywano rukomeye cyane, twokomera Imana amashi. N'ikimenyetso iyo abantu bagize ubumwe biba vyerekana ko Imana iri hagati yabo. Nico gituma nk'iyi ntambwe itosubira inyuma. Uwo mwaka waratweretse ubumwe hagati y'abarundi, hagati y'imigambwe. Abarundi baraja mu matora batekanye, ata muntu numwe ahiga imanga, bose baratora. Yaba imigambwe babene gihugu bose bagumye mu kanyamuneza, bumva yuko ari nko kwinagura kuko turi ku murongo umwe. Vyerekanye neza ko turi mu nzira imwe ituroresha ku iterambere. Ibi birerekana yuko umwaka koko watubereye umwaka utuboneshereza iyindi myaka igiye gukurikira tuja mu nzira y'iterambere. Icyantangaje kurusha ibindi nuko ubwa mbere Imana aratumurikiye, turabona ishusho y'u Burundi tubona mu 2040 2060, ariko ikiratwereka yuko nibizodushikana aho hantu biriho, ahubwo twebwe rutahora tubibona. Kubona Imana aravuze iti ngira ndabereke itunga mwari mufise gihishije, ni ikintu gikomeye cyane, ku buryo uyu mwaka utangura Abarundi rutegeza gukanura, dukura amaboko mu mpuzu dukore. Narabonye neza ko bishoboka, amahera yose bahora baduha ngo n'imfashanyo turashobora kuyarenza ko inshuro zitari munsi ya 2. Uwo mwaka utangura uwundi wari nk'uwo kwishusha, turaba dukore, kuko Abarundi nibo nyene bazosoroma uwo murima, nibo bazowuhingura, nibo bazowushora. Nta gutega ngo umunyamahanga ngo niwe azoza gusoroma uwo murima. Abarundi tuwisoromere. Abarundi uwo mwaka barerekanye ko bafise umutima wo kwigumya. Mu vyabagoye vyose ntibigeze bamera nk'ababene Israeli, hageze akabagora bacava ngo twisubirire mu Misiri. Namba na gatoyi Abarundi bagumye bashize umutima hamwe, barigumya, bose baramera neza. Uyu mwaka watubereye koko urumuri, ku buryo twavuga tuti twamaze kubona ko bishoboka. Uwo mwaka ndabona n'indongozi zaratangwe guhinduka. Hariho indongozi zimbwira ziti uwogiraka ivyo bitahora bihari. Naho tutarakira twese turabona ko hari abataguye gukira. Izi nyigisho rero z'umwaka ku buryo mbona yuko iri koraniriri itugize, ndazi yuko abahinduka bategereza guhinduka. Ntibigira bahindukira rimwe. Na bene Israeli murumva ko bari bamaze kuhabona, ariko uko begereza niko mbere mu ndongozi habamwo abashaka gusubiza inyuma urugendo. Muribuka ibyabaye kuri bakora na Abiramu, muravyibuka ingene batavyavuga ngo urugendo rabaruhishije, ngo Musa ngo igihugu c'amata n'ubuki yabemereye ngo sico ntibarashika, ngo twisubirire mu Misiri. Hariho rero nabo usanga ari indongozi bameze nk'abakora, bameze nka Biramu. Abo barabaho kandi nkuko twavyize mu gitondo, abo bamaho kugira ngo wamuhitamwo ikibi n'iciza. Imana yaradwitishije bivuga iti ni mutora iciza, mutora ubuzima, mutora amahigwe aho gutora urupfu n'amagorwa. Ivyo rero bidukwega kugira ngo ducike inkokora biriho, ariko Abarundi benshi cyane twaramaze kubona ko bamaze gufata inzira irora kwiterambere. Nico gituma shimira abakozi b'Imana baguma bakora batiziganya. Naho muri mu mashengero yanyu mugume mwigisha, kuko narabonye ko ubataye kwigisha. Nico gituma tubona abahora bitwa abanyarucari bafise akanyamuneza. Abahora bitwa abanyarucari muri uwo mwaka nabonye neza aho naciye hose ko bafise akanyamuneza. Turafise uruvyaro rushasha kugwaruka, turarufise, tubona yuko rwahindutse, rwarahindutse. Ubugwaruka rwumva ibikorwa ntigwumva akazi. Iryo ni hinduka ubonye mu gwaruka gwize,
ugwaruka rw'incabwenge ruriko rurakanura rugakura amaboko mu mpuzu akavuga ati ndakora ubu, akiyemera. Kare barica n'umwana. Ivyo siko vyamye muri iki gihugu cacu, byerekana ko mu muzirikanyi wacu turiko turahinduka. Tubandaniriza aho nyene, duhindure na bagenzi bacu ku buryo tuzotangura uwo mwaka twese twamaze kubona neza, amaso yugurutse, tubona imbere. Ndashimiye umukozi w'Imana, intumwa y'Imana, ibi bintu batubwira muze murabifata nka nkama, kuko n'abayizaya niko basemerera, ba Eliya niko basemerera. Natwebwe tuze turumviriza ivyo batubwira. Sabe abashikiranganje bose yuko ukwezi kwa mbere kohera umwe wese afise agatabo kimbona kazoza y'ubushikiranganje, ati mbega mu 2040 igisata caje kizoba kigeze hehe. Umwe wese avuge igitaba candike nawe cimbona kazoza y'ubushikiranganje, ati mu 2040 nshaka yuko igisata caje abene gihugu bazoba kibaramiye gutya, agatabo gasomeka tukakabona, kugira ngo neje atari wahari uwundi abandanirizeko. Hariho ivyo baduhanuye bati kirazira gutunganya imigambi ku kiringo, tunganiriza abarundi babone igihugu kiriko kiraja. Hamwe umushikiranganje tumubajije tuti wewe uri kujana abarundi hehe muri iki gisata cawe, agashobora kuherekana. Kuko ntibigoye igihugu cifashe. Nkengurukire cyane umugambwe uri ku butegetsi, kuko umugambwe uri ku butegetsi uri mwisekeza uja mu miryango werekana ingene 2040 umuryango wifashe ingene uzoba umeze. Kuko igihugu cifashe uraba bene igihugu ingene bifashe, nturaba ngo urumva ngo barasayangana. Hariho ibihugu nabonye bifise amagorofa maremare mu bisagara, mugabo waje inyuma y'igisagara ugasanga hari aboro. Ico ntikiba cifashe. Igihugu cifashe uraba ingene mu miryango bifashe. Mu mugambwe uri ku butegetsi rero ndabakengurukiye ko bihaye ico gikorwa cyo kuzunguruka mu miryango bataravye ngo uwo mu mugambwe we canke hehe, bose babigisha bati dushaka ko umuryango wifashe umeze uku, bakamwereka ico yokora. Erega hariho vyinshi bimenyetso turiko turabona. Iyo tuvuze ngo umupfuko wose uronke amahera, nukugira ngo ayo mahera agufashe kugira huba heza, agufashe yuko abana bawe biga neza, ayo mahera agufashe yuko ugwaye wivuza, yuko ukeneye gufata urugendo uja kuramutsa inshuti uronke ingene wiyunguruza. Ivyo nivyo vyerekana umuntu yifashe. Namwe murabibona yo bavuze batujya arifashe ingene bameze. Igihugu ico kijejwe naco nukuza nivyorohereza abene gihugu gukora. Umugabo yitwa leta ntabaho. Hariho abanka gukora bazi ngo hariho umugabo yitwa leta azoza kubaha ibintu. Uwo mugabo yitwa leta ni wewe ni jewe, twese hamwe duteranye uku nitwe tugize uwo mugabo yitwa leta. Nico gituma tuvuga tuti dusonera itunga rusangi. Ndiko ndakenguruka ingene ababijeje gutunganya itunga rusangi ariko barabikora ku buryo dukorera ku mugaragaro. Hakijya gihe dushora ubutare ku mugaragaro ni ibintu vyiza, kuko ruzoratwerekana hinjiye ngahe azokora iki. Hageze guca amabarabara duca amabarabara, hageze kugira imiyaga nkuba kugira bene gihugu bashobore kwiyungunganya tugira imiyaga, ingomero z'imiyaga nkuba. Hageze kubaka amashure meza twubaka amashuri meza, ibitaro vyiza, kuko ivyo nivyo bisabwa yuko abarundi twese tubikoranirako, kuko ni vyacu twese. Tuvuze ibarabara rigenderamwo bose. Nico gituma ingingo ikomeye ari yo kubungabunga ikigega cy'igihugu. Ubwa mbere tukamera nk'abari mu muzinga w'inzuki. Haje inzuki ntizikora ibikorwa bimwe. Hariho inzuki zijejwe gucunga, hariho inzuki zijejwe kuvoma, hari zijejwe kuja kudaha. Muga zose zizana mu muzinga zikaramigwa zose cyo kimwe. Natwe turashaka umurundi umwe wese agenda gukora iki, uwundi akora iki, uwundi akora iki, hanyuma umwimbo twakuyemwo tugaheza tugakuramwo ya makori n'amatagisi atuma ikigega ca leta gishoboka kugira cubake vya bindi rusange twese dukeneye. Turashaka yuko atawosubira kugira ivyo vy'amafraude, kuko ikigega ca leta atakiriyo nimbona kazoza tuzoyishikira. Turakeneye yuko mwene gihugu wese, ejo narababwiye ijambo rya mwene Siraki yavuze ati
kubandanya twunganira irema ryamaho. Imana yararemye matière première, ibintu byose birahari. Ivyo bihari dushobora kubihingura bikatuberamwe ibintu. Uno munsi rero umenga nta bihari, muga Imana burya yarateguye yuko tuzokoresha ubwo buhinga bugezweho. Ubwo buhinga bugezweho ibi bukora, ayo matelefone, ayo ma ordinateur, izo drone mufise, ayo makamera, aya ma micro, ibirimwo byose ubwo butare gaha mu Burundi turabufise. Ejo muzobona twubaka amahinguriro kugira tuvyihingurire dushore natwe ibikoresho tuzaja kubigura hanze. Nico gituma Burundi wese nitwaba dushaka cagi uko kiba camata n'ubuki ko twacinjiremo turimwo dukore. Hariho umunsi umwe umutama yavuze ati tuguma tuvuga ngo tugiye mu gihugu c'amata n'ubuki ngo kandi tuza turiyo mugabo n'igihugu twebwe nayo mata n'ubwo buki dutegereza kubihingura kugira ngo bituramire twese atanumwe avuyemwo. Nico gituma dushaka yuko twosaba Imana muri ubu Burundi ntagire ikinebwe gisigara. None rero no guhimbaza Imana muri iki gihe, duhimbaza Imana kuri ivyo vyiza imaze kudukorera, kuvyimaze kutwereka, twongera tutibagira gusaba ikigongwe. Dusaba ikigongwe kuvyo twakoze nabi kugira ntidusubire kuzingama, hanyuma twigira inama yuko ivyadushikiye muri kahise bitazosubira. Ntihagire uzosubira kwiyumvira Misiri, wiyumvire Misiri ubugiye mu gikoroni. Misiri ni nk'igikoroni, hajya bavuga ngo twisubirire mu Misiri mu nzu y'ubuja, ni nka kujya uvuga ngo dusubire gucurwa ufuni na buhoro twisubirire mu gikoroni. Mugabo bakunda mu gikoroni ntibabuze. Murazi ko hari n'abagize ameru y'inyama bagacavuga bati ngaha nta nyama tubona ngo twisubirire mu Misiri. Ni wacu rero birashoboka, mugabo twese abarundi ntitumere nk'abarya, tuba abandi bantu. Twebwe tuba abarundi, iki gihugu cacu tucubake kitubere koko amata n'ubuki. None muri akanya rero reka duhimbaze Imana akanya tumara akanya turiko turatambira Imana.